Ret. Hag met deus un tu all, e-keñver teknik, e-keñver e-keñver lennegezh, aze hon eus ur c'horpus pezhioù-c'hoari berr, mentet, graet espes-kaer pe a-wechoù n'int ket, evit ar c'hoari, evit ar radio. Setu an dra-se zo bet c'hoariet e-pad daou tri bloaz, betek fin fin ar brezel, ha goude-se 'benn ar fin, kar ar Frañs a zo Marianne Bonnefille evel lâret, 'benn ar fin dre bon Radio Roazhon a ra da goll, met a-boan ur bloaz war-lerc'h e teu Radio Kimerc'h. Hag a-benn ar fin, programmoù Radio Kimerc'h, dreist-holl war-lerc'h un nebeud bloavezhioù gant Elias ha Charlez ar Gall goude, memes anvet Charlez ar Gall, ar programmoù-se n'eo ket droukheñvel deus ar pezh a oa deus an abadennoù gwellañ a oa e-pad ar brezel. A zo ur c'hoariva analizet eo bet gant Ronan Kalvez dans Bien le monde comme si, da lavaret n'eo ket ken Jacques Scorhan, met kentoc'h ur seurt Vreizh, oh Keltia, enfin ur seurt Vreizh mojennet un tamm bihan, a blij d'an dud. A blije d'an dud. Ha setu aze neuze e teu war wel un heritour all da Malmanche ha da Walarn hag eo Elias. Vije ket soñjet, met Elias Benefin ne skriv ket e bezhioù evel sketchoù deus ar Vro-Vigoudenn, evel e oa biskoazh kement-all. C'hoariet etre daou Vigouter aze, etre Jacques Scorhan ha c'hoazh Gwilhou. Gwilhou hag a oa koshoc'h, bloaz koshoc'h, a gomze ur r kichen egile reket. Fentus ivez, e oa daou vrezhoneg sañset. Evit ar re n'eus taolet evezh e oa daou vrezhoneg dija etre an daou. Ha padal e oant n'a ket met ur bloaz etrezo. Pet kilometr e Plozeved ha Pouldreuzig, ha c'hoazh. Elias Dridard oa deus Plozeved ivez. Ha setu, ne, variezon zo ivez deja, evel Ha me, setu Per Elias neuze, ben, abalamour en deus un troad e Roazhon, radio, T, pezh oa da vezañ TNB, Comédie de l'Ouest. Me pa oan e skol e oan e lise, eil klas da'm soñj, hag e teue bep bloaz strolladoù a-hed da c'hoari deomp. Oa ket fall, hein, me 'm eus gwelet Britannicus, 'm eus gwelet traoù giz-se. A-wechoù e vije trouz un tamm, 300, 400 a dud. Bon, hag em eus gwelet de la femme de paille. Em eus gwelet la femme de paille, pa ma pemzek vloaz, c'hoariet e galleg, gant ur strollad deus Raon ar NTNB, marc'had. Enfin, pas NTNB, pezh eo an TNB bremañ. Ha oa ket fall, hein, femme de paille. A zo bet lakaet e brezhoneg goude gant Rémi Derrien, Catherine Alenzu. Met ar pezh c'hoari brudetañ deus ar poent-se, d'ar bloavezhioù 30 eo ar Mevel ar Gosker a oa an anv kentañ, a zo deuet da vezañ Mevel Bras, a zo bet filmet ivez en tele, a zo pezh c'hoari kaer diwar-benn... Setu ur meskaj evel Malmanche un tamm, deus ur realisme mod Ibsen un tamm, mod ben, Zola, Zola a leurenn, Hag ur seurt mojennerezh, hag ur seurt latar, latar barzhek un tamm, hag an dra-se tamm pe damm, un dra a gaver ivez en ur mod all e-barzh Nevenoe Jakez Riou. E peus divizoù a zo realist-tre, da skouer deus ar voused a zo sañset deus an Jean Jean Gwenole a zo 'barzh ar C'houzva O kontañ kozioù aze, ba un ostaliri eo, un ostaliri hag eus un tu all, kan al laboused aze, hag bon. Setu an dra-se a zo ur perzh deus an amzer-se un tamm bihan, hein. Soñj Ibsen, Claudel, Giraudoux. Peus le réalisme magique un tamm bihan quoi, evit, evit, evit ar faltazi. Hag an dra-se ya zo ur perzh, me soñj eus ar c'hoariva brezhoneg, a gaver neuze deus, martreze deus an naontekvet zoken, hein, pa gaozean bremaik deus, deus Roue Arzhur aze, sur 'barzh Malmanche, Baganiz, 'barzh Gurvan, hein, se Gurvan 'benn ar fin, ur marc'heg a zo kollet un espèce Don Quichotte, met en ur mod all. Don Quichotte a gredfe 'barzh ar romancero quoi. Ha goude-se Roparz-Hemon a en ur mod ivez, Elias, setu gwelet a rit ur c'hendalc'h a zo quoi.